खुलुमबायखा जत आनी फेसबुक लाइभ न नायटंनाय आनी खापांनि रांसानि ताखकते बुकसर पुलानो नरकनो आनी खापांनि हामसाकमा ते पाइफ्लेया हामबाया फारो तिनी किसिसा नरक बाय फेसबुक लाइभ हायन हाय नुकजाक फाइमेन के अमसे सिनी बरम गनां एक्स एमपी रेवती त्रिपुरा ते तिप्रासा हामक्राय मन्त्री बरम गनां विकास देबर्मा ते बीजेपी जनजाति मोर्चानि जीएस बरम गनां बिपिन देबर्मा पुलानो आं नरंनो सनमान देवो ते आनी खापांनि हामजामाबो नरकनो याफारो हायफानो आं तिनी नरं थानिओ कक थाइसा थाइनै साइमानानि मोसुंगो नरक जे बीजेपी जनजाति मोर्चानि बिसिंग नरक खरकताम नननो खम खम किसा बरक लुकुरंनि मकल लुकजागैतगो फिया नरकनि पाब्लिक रंनि बागै nahar mung te nashik mung tamo অবশ্যই আনি ফার্স্ট অফ অল question mark সংনাই নরকনি খরকতামনি বিসিঙ্গ পাবলিক রংন হাইকেবা জনগণ রংন তৈই নরকনি নাহার মুং তে নরকনি ডিসিশন তে নরকনি ওয়ানসুমুং তামো অবশ্যই আনি ফার্স্ট অফ অল question mark गोबांमा सिनी तिप्रासा सिकिलि सिक्ला रक जरा परितंनाय रक परितंया रक फानंग थुं मानि कक रोमान स्क्रिप्ट न तैयै तिनी कलाय किथि किथि खायै तिनी साया साया नंया नंया खायै जे रोमान स्क्रिप्ट नि कक न तैयै जे चबा खालाय तंमानि फियाबा नरक अ रोमान स्क्रिप्ट नि कक न तैयै थाइसाफानो सामा खनाया ते लाई थांनाय बिश्राम गनस जागा सेकजाक तंगो फियाबा नरक आबरंनि कगनो तैबो थाइसाफानो सामा खनाया फिया नरकनि नाहारमुं नरकनि वानसुकमुं बाहाय अमसे तिनी तिप्रासारक तिनी कलाय कलाय किथि किथि खाय आसुक रोमान स्क्रिप्ट न सानाय तंमानि नरक आरबो कक थाइसा फानो सासुइ माया दलगिरि ना तो बाद नरिगादि कक थाइसा फानो नरक सासुनानि सुगिया जागा जागाओ तिप्रासारकनि हा सेजागै तंगो आरबो नरक थांगै कक थाइसा फानो सासुनानि सुगिया दलगिरिया रिया फानो उथुं तबो कक थाइसा तो साइमानले तामनि हिंके साल फाइके हिंके मोबाइल खुलका हिंके सुदो नरकनि बुखुगो बनो बनो तामनाय सुकुगनानि बनो बनो प्रतिशोध नाहानानि सुदु अमाहाय मांनो कायसे सबाओ कक साकांगेबो तिनी बनो बनो दुमकिरि उइ कक सानानि कायसे कायसे जयेन पान्दाओ थांकांगैबो तिनी बनो बनो सुकुगनानि एइसे प्रतिशोध नानानि अबो हायमांनो नरनि बुखुगो आं सानान मुसुंगो तिनी नरक खरकसा मन्त्री तिनी मन्त्रीनि अर्थ तामो आबसे सिकां सराय सरायके साइमांग्रांदि तिनी खरकसा मन्त्री बयनो सुकुगनानि बयनो प्रतिशोध नानानि हा ते बयनो अमाहाय बुवा सग्रायनानि अमाहाय करक साइदामानबा खरकसा मन्त्री बा तिनी पाब्लिक रंनो बोखा तंथौरिवै ते बसे उसारगर रिनानि ककब्ले फियाबा नरकनि बुखुगनि ककनो
lukurok गोबां mano khanawi tongo join pandao saka sabno hingke tipra mothano mangno aro thanga hingke bo tipra mothano mangno norok tamhnai sukuknani haisai bokor sokor podre pod kok sasinai ang tini swngnani musungo tipra mothao sabo tong obviously tipra mothao sabo tong tipra mothao to chini habu bagra sible bosio tipra mothano songsai toninai bubagrani nasik nahar mung bini wansumung tamo ba boba tipra sarokno satok jagai tongmani tipra sarok bibranto nangai tongmani tipra sarok tini jaga jagao tini অত্যাচার খাইজাক tongmani rep খাইজাক tongmani tei nana rokom খাইজাক tongmani obono bo uddar khainani bagui oboni bagui sei boto tini tipra motha songsai tongle phiaba noroni bukugo hingke sob somoi no khonanai je kunu jaga panda khlage hingke tipra mothano sukuknani norok bubagrano bo hamya hinjinai omo hai hingkai obono tini saimanani musungo public rokbo norokni wansumung public rokni bagui bahai norok tini khoroksa montri thitui tini bono sukuknani bono potisud nanani hini sai tongmani abo nongni o bokhorogo mungsangba musangya tangi musangya hingke naidi America rokni slai kebo desh asuk shoktisali kwrui asuk desh shoktisali si tini kebono sukuknani kebono potisud nanani hin sayako phiaba norokni bukugo hingke sal phaka hingke kwrung kwrung thaio panda khlaike hingke sukuknani potisud nanani ha obo hai mangno norokni bisingo montri 32 jona da 33 jona da busubo tongo o 32 jona 33 jona ni bisingo tini te alka borok hai tini tangui sukuknani potisud nanani haisai khainani ni tamo sama khnaya sudu norokni bukoktui simino norok simino tini omai kok sawi ma tongkha norok kaham ke bokhrogo wansukdi norokno sabo tini ukulogo husaliwi tong norokno sabo tini phandiwi tong norok abono sia abono norok kaham kai wansuknani ringya tini Rotondal Nath bo khoroksa montri no Susanto bo khoroksa montri no tini borokni bukuktui khai tini sukuknani potisud nanani tini sama khnaya norokni bukugo khai sob somoi no omo hai kok khnao tini borok tangui sayana norabo sida si norabo sia borok tini sayangmani karon hingkai borok nongni bisingtui khai nobar nongni bukugo dai tono dawi dawi borok saka hingke tangnai onyo rokom thanai jati khobjak phainai ha borabo kaham kani wansukjak tiprasa wansa ngui thanai borok saka hingkai to abo onaino kok bachai thanai aboni bagui tini Rotondal Nath bo saya Susanto Chudri songo saya te alka kwbangma MLA montri tongo wanjui rok borokno tini sama khnaya sudu norokno simino ara uro samani khnao soi sal phage hingke program phage hingke tipra mothano swpraknani tipra mothano potisud nanani are tipra mothao sabtongba tipra mothao joto tipra sarok mangsible tipra mothao tongo bubagra ha oma haike norokni bukukni kok huskani mangno sai tongkha hingke norokno tui bai ke srwngmanai sadi do politics khlaio
kokroi sejalai mano janjani politics phiaba Norokni o samani hingke abo Pakistan bai India jemon juddho nanglainani bagwi je gusna dama hai sei rokom omo hai wngwi tongkha tiprasa bai tiprasano tini bulaitung jonojati morcha bai tipra motha tanglaitung jonojati morcha o sabba tiprasa rok mangbli tipra motha o sab tongkha tiprasa rok mangno hingkai tini tiprasa bai tiprasa nanglaikha hingke thwilaikha hingke tamo sinai tiprasa rok twrwk paibai sinai afrokai ayang nani phainai ro boro afrokai teibo nei borok twrwk edisio khinani swtwinani chengnai ha boro afro khinani swtwinani jokon te mangkha hingke no nini ani jaga no twrwk seknani nini bik bwsa kaham no rep khainani rom phrenani kwbangma no tolasi khaisinai abono norok sia ang norok no jotesto borom khaio norok khoroksa montri khoroksa MP khoroksa tam GS dahi tam dahi phiaba norokni naisikmung norok public no twiwi uansukmung omosei saimanani muchungo tini sudu norok kaisa kaisa jagao norok soba khlaikha hingke norokni kok kunu gothokya buna tongnani nara rokom omo hai simi no tirpra hao tiprasa rok tini kam kaj kwrwi rega manya basa twi manungya khuk ha oborong twikhe norok tam sayasa sudu bolainani tolainani simi no omo haikhe de montri kaisa pod tahaba kaisa montri ni bukhukni kok ba thanda singna nango thanda ha sprite hai thanda singna nango sob somoi nung hop mang dai tongkha hop mang dai tongkha hingkai public rok thwi hor gwnang ba phaidi wngla sinai bwle lama kasui blai sinai nugui malai ang sinai omo hai ang sinai aboni bagui no ang paithago chini borong gwnang sarsong no kobognani muchungo norokni public rok no naharmung tei public no twiwi uansukmung abo lukurok kaham khe saimanani muchungo tini araro kusna danani araro protisud nanani abo bai o jonogon rok jephru phano kha siklak ha jephru phano rwnglak teibo se thwi horpuna wngwi tanglainani bwkhago thangnai aboni bagui no chini borong gwnang sarsong rok no ang obono kok kobognani muchungo omo hai huskani omo hai nana rokom kok salaimani abo belai kheno chaya tamoni hingke chwng tiprasa bai tiprasa no thwilainai chwng tiprasa bai tiprasa no bulainani kaisa suru tomung achainai chwng tiprasa bai tiprasa no tini tam hnai mwnago thangwi klainai tei ayang narni phainai rok khai tini teibo tam hnai teibo borok hai khomota manwi borok hai goti o achukgwi tini borok hai thwiya chakno borok hai chawi nwngwi o ha sakao tongwi thangmanai phiaba nwng bai ang khai tini thwilaimang tongsidi machaya bo aswkno wngdi yang bubo bulai di aboni bagui no chini sar tribal welfare montri ang no borom ribo tei chini ex MP borong gwnang Repeti Mohan Tiprano ang borom khlaio tei chini jonojati morchani GS borong gwnang Bipin Debarma nono bo ang borom khlaio aswkno hambai।